surat 57. Ke surat 57. Okey, Muhammad tolong baca. Ya. Sebagaimana yaitu Allah menyandang nama Maha menghidupkan yang telah mati. Setelah dia menghidupkan, Allah telah berhak menyandang nama ini sebelum menghidupkan mereka. Demikian pula dia berhak menyandang nama yang Maha mencipta sebelum menciptakan mereka. Okey, seterusnya syarahnya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala disifati sebagai yang Maha menghidupkan yang telah mati di zaman azali. Bahwasanya dia adalah menghidupkan dan mematikan, di mana sifat ini tidak mungkin ada, selalu ada sampai Allah menghidupkan yang telah mati. Ini telah ada baginya sejak dahulu, sejak zaman azali. Sedangkan menghidupkan yang telah mati adalah sesuatu yang berulang. Allah telah menghidupkan dan akan menghidupkan sesiapa yang dikehendaki. Jadi muallif atau pengarang buku ini mengatakan sebagaimana Allah menyandang nama Maha menghidupkan, Al-Muhyi, Maha menghidupkan yang telah mati. Setelah Allah menghidupkan, sifat ini telah ada pada Allah Subhanahu wa taala, yakni sifat Al-Muhyi yang menghidupkan sebelum ada makhluk yang diciptakan dan sebelum makhluk itu mati. Allah sudah memberitahukan kepada kita bahawa tiap-tiap yang hidup itu pasti akan mati, kan? Kita pernah baca ayatnya, kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah Subhanahu wa taala sudah menyandang atau membawa atau ada padanya sifat yang Maha menghidupkan sebelum belum ada yang mati. Okay. Sudah ada sejak azali sifat itu. Jadi Allah itu tidak disifati dengan sifat Al-Muhyi hanya setelah menghidupkan yang mati. Tidak sama sekali. Tapi memang sifat itu sudah ada padanya sejak zaman azali lagi. Jadi tak ada hubung kait dengan kematian. Okay. Allah tidak dinamakan disifati Al-Muhyi melainkan setelah mematikan. Tidak sama sekali. Itu sudah ada sifat itu. Kemudian menghidupkan kembali nanti pada hari kebangkitan. Apa ayatnya itu? Kama bada'na awwal khalqin nu'iduh. Sebagaimana kami menciptakan pada permulaan penciptaan, kami akan mengembalikan. Wa huwa ahwanu alaih, dan menghidupkan kembali adalah lebih mudah bagi Allah. Nah, dihidupkan kembali
oleh Allah itu pada hari ba'ats, pada hari kebangkitan. Allah akan menghidupkan manusia yang sudah mati. Tapi sifat al-muhyi itu sudah ada padanya. Sifat azali itu. Dan sifat itu akan tetap ada bersama Allah selama-lamanya. Sifat al-muhyi dan al-mumit itu. Jadi jangan punya pandangan kalau semua orang yang diciptakan oleh Allah, dihidupkan oleh Allah, lalu mati semuanya, dimatikan oleh Allah, kemudian dihidupkan kembali, nanti sifat menghidupkan mematikan macam mana? Itu jangan bertanya sampai ke peringkat itu. Sifat itu tetap ada. Menjadi sifat Allah Subhanahu wa taala tidak berakhir dengan berakhirnya kehidupan dunia ini. Tetap aja sifat itu ada pada Allah. Dia tetap melekat pada Allah Subhanahu wa taala sebagai sifat azali. Seperti mana Allah tetap menyandang atau membawa nama Al-Khaliq yang Maha Mencipta sebelum menciptakan mereka. Jadi kaedahnya seperti itu ya. Sifat-sifat azali itu memang sudah ada. Tak ada hubung kait dengan al-huduth, perkara-perkara yang baru yang diciptakan oleh Allah dan menjadi sifat Allah. Okey. Tayyib. Seterusnya 23 poin berikutnya. Muhammad teruskan. Semua itu adalah kerana Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Jadi ini nomor 23 ni berhubung kait dengan poin-poin sebelumnya. Zalika bi annahu ala kulli syai'in qadir. Ya, semua itu ini sifat-sifat azali kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa atas segala sesuatu. Teruskan. Ini adalah sifat azali sehingga tidak dikatakan bahawasanya Allah tidak mendapatkan sifat kuasa kecuali setelah menciptakan dan mengadakan makhluk-makhluk. Nah, jadi Allah itu Maha berkuasa ya, tidak dikatakan Maha berkuasa melainkan setelah menciptakan dan mengadakan makhluk, tidak. Tetap sifat itu ada pada Allah sebelum Allah menciptakan makhluknya. Okay. Ini sifat, memahami sifat azali. Teruskan. Akan tetapi sifat kuasa adalah sifat azali. Allah mengadakan makhluk-makhluk adalah akibat yang muncul dari predikat yang Maha Kuasa atas segala sesuatu. Jadi Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk-makhluknya, mengadakan makhluk-makhluknya, hanya itu akibat daripada sifat qadirun. Allah Maha menetapkan, Allah Subhanahu wa taala punya qudrah, kemampuan, kekuasaan, dan qadirun, Allah Maha berkuasa. Jadi tidak katakan Allah itu Maha berkuasa melainkan selepas menciptakan makhluk. Itu tidak. Sifat itu tetap ada padanya. Allahu Azza wa Jalla, itu sifat azali. Taib, teruskan. Dan Allah lah yang mensifati dirinya sebagai yang Maha Kuasa atas segala sesuatu, terhadap segala yang ada dan segala yang tidak ada. Ya, jadi komennya bahawa kita ini
maksudnya orang mukmin lah, mesti mensifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya. Memandangkan Allah itu ghaib, okey, tidak diketahui oleh panca indera atau deria kita ni, maka Allah memperkenalkan zatnya yang maha mulia antara lain melalui sifat-sifatnya yang maha tinggi. Jadi yang mensifati Allah tu ya Allah lah. Allah Subhanahu wa taala yang memberitahukan kepada kita tentang sifat-sifatnya. Maka kita mensifati sebagaimana Allah mensifati zatnya itu, dirinya. Dari mana kita tahu sifat-sifat Allah tu? Ya daripada Allah sendiri. Dalam wahyunya yang diwahyukan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey, teruskan. Allah tidak membatasi kuasanya dengan sesuatu tertentu. Ya, kuasa Allah itu mutlak, absolut. Dia tidak terhad dengan sesuatu ataupun keadaan. Okay. Kita manusia juga punya sifat kuasa. Dan pemerintah kita sebut sebagai apa? Penguasa. Tetapi dia serba terhad. Okay. Sangat terhad oleh satu keadaan ataupun oleh sesuatu pada diri manusia. Dan kuasa pada diri manusia, kadang-kadang ada orang sudah tidak lagi berkuasa. Itu kita hanya memahami dari sudut apa? Bahasa kuasa. Tapi tentu laisa kamitslihi syai'un. Tidak mungkin sama hakikat kuasa Allah dengan makhluknya. Nah, Allah itu maha berkuasa, ya, tidak membatasi kuasanya dengan sesuatu atau sesuatu tertentu. Tidak ada. Dia mutlaqah, sifatnya mutlak. Teruskan. Tidak ada sesuatu pun yang dapat melemahkannya. Suci Allah. Dan tidak boleh membatasi bahawasanya Allah hanya kuasa terhadap sesuatu yang tertentu saja. Serta tidak boleh dikatakan Allah maha kuasa atas apa yang dikehendakinya. Ini hanya khusus untuk pengumpulan penduduk langit dan bumi. Jadi tidak ada, Allah tu maha kuasa, Allah tu yang bersifat mutlak, tidak dapat dilemahkan oleh apapun juga. Mustahil, ya, kerana segala sesuatu selain daripada Allah adalah makhluk. Mustahil makhluk dapat melemahkan Khaliq. Itu mustahil. Maka tidak akan ada sesuatu pun yang dapat melemahkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Okay. Dan kemahakuasaan Allah yang bersifat mutlak itu tidak terhad pada kuasa Allah itu pada sesuatu sahaja, tapi sifatnya mutlaqah. Kemudian kata syarih ini mengatakan tidak boleh dikatakan Allah maha kuasa atas apa yang dikehendakinya. Okey. Ini hanya khusus untuk pengumpulan penduduk langit dan bumi oleh Allah. Baca ayatnya, dalilnya, wa min ayatihi Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ma bassa fihima min dabbah wa ala jam'ihim idza yasha qadir. Dan di antara ayat-ayat iaitu tanda-tanda kekuasaan ialah menciptakan langit dan bumi dan makhluk-makhluk yang melata yang dia sebarkan pada keduanya. Dan dia maha kuasa mengumpulkan semuanya apabila dikehendakinya. Taib. Saya jelaskan tentang ayat ini. Yang pertama,
Wa min ayatihi, dan di antara ayat-ayat. Ayat itu kita tahu ini dalam bentuk plural ya, jama'. Mufradnya ayatun. Ayat, lepas ya itu ada alif, itu jama'. Yang dimaksud dengan ayat ialah tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ayat-ayat Allah ni ada dua. Yang pertama, ayat kauniyah atau fi'liyah. Alam jagat raya dan segala isinya disebut ayat kauniyah ataupun fi'liyah, perbuatan. Seperti di sini, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ma batha fihima min dabbah. Ini maksudnya ayat kauniyah. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah Allah menciptakan langit dan bumi dan makhluk-makhluk yang melata yang disebarkan pada keduanya, yakni langit dan bumi, yang kita tidak mengetahui jenis dan senarai nama makhluk itu, terlalu banyak. Itu ayat fi'liyah, ada hubung kait dengan iradah, dengan ilmu, dengan qudrah Allah Subhanahu wa taala. Kedua, ada ayat disebut ayat qauliyah, firman Allah, atau disebut ayat Qur'aniyah. Okay. Nah, Al-Quran itu qaulullah. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman. Di dalam Al-Quran surah apa, ayat berapa? Itu qaulullah. Itu disebut ayat qauliyah. Nah, kedua-dua sama ada ayat fi'liyah atau kauniyah dan ayat qauliyah atau Qur'aniyah menjadi tanda yang menunjukkan wujudiyatullah, kewujudan Allah, menunjukkan qudratullah, kekuasaan Allah, yang menunjukkan azamatullah, keagungan Allah Subhanahu wa taala, yang menunjukkan uluhiyatullah. Selain daripada rububiyah tentu. Maka kedua-dua ayat itu mesti ditilawah, mesti dibaca. Nah, sedikit kita bincangkan. Kan di dalam Al-Quran ini ada qiraah, ada tilawah. Wahyu yang pertama Allah wahyukan kepada Rasulullah, apa ayatnya? Apa wahyu yang pertama? Tahu tak? Wahyu Allah yang diwahyukan kepada Rasul yang pertama sekali apa lafaznya? Tahu tak? Apa dia wahyu yang pertama? Surah Al-Alaq. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Itulah dia wahyu yang pertama. Ini yang diwahyukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa makna iqra'? Salah terjemahan. Bacalah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis dalam rangka menggalakkan membaca Al-Quran. Rasulullah kata, iqra'ul Quran, baca Al-Quran. Atau man qara'a harfan minal Quran, siapa yang membaca
Nah, qara'a yang root wordnya qira'atun atau masdarnya juga selain qira'atun Qur'anun. Maknanya apa? Membaca hanya sekadar menyebut hurufnya. Kan Rasulullah sebut, aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, betul tak? Al alif harfun, wal lamu harfun, wal mimu harfun. Jadi kalau kita membaca Al-Quran lafziyan, kita baca lafaznya Yasin wal Qur'anil Hakim, itu lafziyan. Itu namanya apa? Kita we pronounce, menyebut, kita talaffuz, melafazkan. Itu qiraah. Kedua ada apa? Tilawah. Kita di Malaysia, kalaulah antum semua dengar kalimah tilawah, selalunya dihubungkan dengan apa? Kalau ada sebut tilawah, bersempena tilawah Al-Quran misalnya antara bangsa kan? Kenapa tidak disebut qiraah? Kan bacaan juga. Ada beza tak antara qiraatun dan tilawatun? Ada beza tak? Nah? Pasti ada beza. Ya pasti lah. Sudah pasti. Coba kita perhatikan Al-Baqarah 121. Coba baca ayatnya. Buka kalau tak apa. Al-Baqarah ayat 121. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina atainahumul kitaba yaqra'unahu atau yatlunahu. Baca kuat-kuat. Yaqra'unahu ke ataupun yatlunahu? Yatlunahu haqqa tilawati. Kenapa tidak yaqra'unahu haqqa qiraati? Ada beza. Alladzina atainahumul kitab, Al-Baqarah 121. Orang-orang yang telah kami berikan kepada mereka Alkitab, yakni Taurat dan Injil, yatlunahu haqqa tilawatih. Mereka mentilawahnya dengan sebenar-benar tilawah. Ayat berikutnya apa? Kalimah berikutnya. Apa kalimah berikutnya? Ulaika yu'minuna bihi. Mereka itu apa? Beriman dengan kitab itu. Dalam qiraatul Quran belum tentu membawa kepada keimanan. Tapi dalam tilawah dia akan membawa kepada keimanan. Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaih menjelaskan ayat itu, yatlunahu haqqa tilawatihi. Beliau kata rahimahullah, ay yatadabbarunahu haqqa tadabburihi. Jadi tilawah bermakna apa? Tadabbur. Dan Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran untuk ditadabbur. Coba buka surah 38, surah Sad ayat 29. Coba baca ayatnya.
Apa bunyi ayatnya? 38, 29. Siapa yang sudah jumpa? Firdaus baca. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi. Perhatikan, bukan liyaqra'u, liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Apa terjemahan makna ayatnya, Firdaus? Supaya mereka memperhatikan. Bahasa faham tak memperhatikan? Maknanya apa memperhatikan? Mengkaji, meneliti, mendalami, berinteraksi. Itu makna tadabbur. Tafakkur, memikirkan, to think. Ataupun ponder, maknanya memahami, mendalami maknanya. Jadi Al-Quran itu bukan hanya untuk dibaca lafziyan, tetapi Allah menyatakan melalui firman-Nya tadi, Al-Quran itu diturunkan littadabbur. Liyadabbaru situ lamnya lam apa di situ? Yang belajar nahwu lam apa? Lamul amr ke, lam illah ke, lam apa? Lamul amr. Liyadabbaru, lam di situ walaupun selepas itu fi'lul mudhari' tapi bermakna amr. Oleh itu Allah menempelak orang yang membaca Al-Quran tanpa tadabbur. Jangan terperanjat ini. Pada surah 47 ayat 24. Ya, tengok di situ. Sudah baca yang sudah dapat? Danish, baca ayatnya. Terjemahan makna ayat. Perhatikan. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Oh, ini serius ini. Hamzah di situ istifham untuk apa maknanya? Lil inkar wa tawbih. Allah mengingkari, Allah menempelak, Allah condemn orang yang membaca Al-Quran without tadabbur. Nah, maka anak-anak ni yang sudah hafal, tingkatkan. Dari qiraah, dari menghafal kepada tadabbur. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu pernah mengatakan, lebih kurang, apabila kami mempelajari Al-Quran, belajar Al-Quran daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, kami tidak akan mempelajarinya melebihi dari 10 ayat saja. Kami tidak akan melangkaui ayat berikutnya sebelum kami apa? Memahaminya.
Kata Abdullah bin Mas'ud, fata'allamna al-ilma wal-amala ma'an. Maka kami fata'allamna al-ilma, kami mempelajari ilmunya dan juga pelaksanaannya, ilmu dan amalan. Soal itu tadi disebutkan di dalam surah 38-29, Al-Quran itu disifati oleh Allah sebagai kitabun mubarakun, kitab yang diberkati. Di mana letak keberkatan Al-Quran? Rujuk surah 6 155. Kitabun wa hadza kitabun. Teruskan. Surah 6 Al-An'am 155. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Tak, apa dia? Coba ulang. Asif. Hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Terjemahan mana ayat? Dan Al-Quran itu adalah kitab yang kami turunkan yang diberkati, maka ikutilah dia dan bertakwalah agar kamu diberi rahmat. Okey. Allah berfirman Al-Quran itu kitabun mubarak, kitab yang diberkati. Faham tak? Dari ayat itu, keberkatan Al-Quran itu akan hanya didapati apabila apa? Apabila apa tadi ayatnya? Coba fahami itu. Betul Al-Quran kitabun mubarak. Keberkatan Al-Quran akan hanya didapati, dirasakan dengan cara apa? Apa ayatnya tadi? Fattabi'uhu, dengan cara apa? Mengikutinya. Maka setelah mentadabbur, berikutnya apa? Mengamalkan. Ittiba' mengikutinya. Nah, jadi umat Islam kebanyakannya baru peringkat yang pertama, qiraah. Jangan berhenti jangan berhenti hanya pada qiraah. Teruskan kepada tilawah, di mana tadabbur. Okay. Nah, mudah-mudahan atau kita berharap, memohon pada Allah agar kita tidak termasuk orang yang membaca Al-Quran tetapi ditempelak oleh Allah. Tadi surah 47-24. Tidak hanya Allah menempelak, tetapi na'udzubillah min dzalik, am ala qulubin aqfaluha. Jika na'udzubillah tidak mentadabbur, maka ada akibat buruk. Apa dia? Allah akan mengunci hati, pintu-pintu hati manusia. Aqfal jama' dari quflun. Quflun itu apa? Mangga kunci itu disebut quflun. Bila Allah kunci, kalau sudah dikunci kan mesti dibuka itu. Ini satu amaran yang keras kepada mereka yang membaca tanpa tadabbur. Al-Quran itu akan menjadi hujjatun laka aw alaik, kan makna hadis Nabi. Al-Quran akan menjadi berhujjah di depan Allah, akan berhujjah bagi pihak kamu, membela kamu, atau sebaliknya Al-Quran akan hujjatun alaik. Al-Quran akan berhujjah ke atas kamu, maknanya mendakwa kamu. Ya macam mana?
yang ditadabbur tadi. Oleh itu para sahabat hanya mempelajari mentadabbur 10 ayat saja. Kata Abdullah bin Mas'ud, kami tidak akan mempelajari ayat-ayat berikutnya sebelum kami memahami dan mengamalkannya sekaligus. Dan yang terakhir setelah mengamalkan apa? Mendakwahkan, menyebarkan, mengajarkan. Semua antum tahu hadisnya. Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamah. Jadi tidak hanya ke peringkat tadi ittiba'ul Quran, tapi wajib untuk menyampaikan. Okay. Tabligh Al-Quran. Jadi saya balik lagi tadi, ayat-ayat itu ada ayat kauniyah atau fi'liyah, ada ayat qauliyah atau Qur'aniyah. Dua-duanya wajib ditarokai, ditadabbur. Ada tadabbur alam, ada tadabbur Al-Quran. Apabila dilakukan nih tadabbur tadi, niscaya akan memberi kesan positif. Pertama apa? Ziyadatul ilmi. Akan berlaku apa? Pertambahan ilmu. Kalau ilmu sudah bertambah, berikutnya akan memberi kesan apa? Ziyadatul iman. Iman akan kualitinya makin bertambah. Macam mana kita tahu iman seseorang itu bertambah? Ziyadatul amal. Ketakwaannya makin tinggi. Allah menciptakan langit dan bumi untuk ditadabbur, diterokai, difahami. Coba baca surah At-Talaq ayat 12. Surah 65 ayat 12. Apa bunyi ayatnya? Ayo yang sudah hafal. At-Talaq ayat 12. Dat li ta'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir. Teruskan. Sebelumnya apa? Danish sudah jumpa belum? Surah 65 ayat 12. Yatanazzalu. Okey, sampai situ saja. Coba baca terjemahan mana ayat. Allah lah yang menciptakan itu langit dan seperti itu pula bumi. Perintah Allah berlaku padanya agar kamu mengetahui bahawasanya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Terima kasih. Ada kalimah li ta'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir. Kita sedang bincang juga qadir. Allah menciptakan langit dan bumi itu untuk apa? Li ta'lamu. Supaya kamu apa? Kamu selidiki, perhatikan, kaji, dalami. Itu ayat kauniyah. Natijah dari tadabbur alam itu akan membawa kamu kepada apa? Beriman, mengenali Allah melalui apa tadi? Ayat-ayat kauniyahnya. Sebagai tanda bahawa Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Jadi langit dan bumi ciptaan Allah itu menjadi sumber ilmu. Maka ahlul Quran juga saintis. Ayat Quraniyah dengan sains itu tidak diasingkan. Bahkan dia complement each other. Mengkaji ayat kauniyah itu akan membawa kepada iman, percaya kepada Allah.
Itu ayat Qur'aniyah firman Allah. Jadi di situ bahasa mudahnya 2 in 1. Ada ayat qauliyah firman Allah dan ada ayat kauniyah makna ayat itu. Kombinasi antara ayat kauniyah dan qauliyah membawa kepada apa? Ilmu, dan ilmu itu membawa kepada annallaha ala kulli syai'in qadir. Maka di surah 47 ayat 19, surah 47 ayat 19, surah Muhammad SAW ayat 19, fa'lam annahu la ilaha illallah, teruskan, wastaghfir, kuatkanlah sikit, surah 47 ayat 19, fa'lam annahu kalimah fa'lam itu fi'il ke atau isim? I'lam itu fi'il ke ataupun isim? I'lam fi'il atau isim? Fi'il. Fi'il apa? Fi'il amr. Masdarnya apa? Masdarnya apa? Ilmu. Ilmun. Alima ya'lamu ilmun. Alimun ma'lumun i'lam. Fi'lul amal. Allah memerintahkan kepada setiap orang untuk apa? Menuntut ilmu. Fa'lam. Ilmu itu akan membawa ke mana? Annahu la ilaha illallah. Kalau tidak membawa kepada apa? Belief in oneness of Allah, tidak membawa kepada keimanan, itu bukan ilmu. Bukan ilmu, itu hanya pengetahuan. Alladzina atainahumul kitaba ya'lamunahu atau ya'rifunahu. Ya'rifunahu, surah Al-Baqarah 146. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Ya'rifun, apa makna ya'rifun? Nah, dalam bahasa kita diterjemahkannya sama, mereka mengetahui, mengenali. Orang yang tahu belum tentu beriman. Pernah dengar tak kalaulah adalah seorang hamba Allah Muslim, dia meninggalkan umpamanya kewajiban ataupun melanggar apa yang ditegah oleh Allah. Lalu mungkin antum menasihati saudara. Saudara tak tahu ke salat itu wajib? Tahu. Saudara tahu tak judi itu haram? Tahu. Pernah dengar tak? Orang yang serba tahu je. Tapi dia buat tak? Dia tidak buat. Itu namanya pengetahuan atau ma'rifah. Tapi kalau ilmu, ma'rifah yang remain di dalam jiwa, dia menjadi nur, lalu membawa kepada iman, membawa kepada keimanan, kepatuhan, ketundukan. Pernah dengar tak istilah orientalis? Pernah dengar ya? Orientalis. Orang-orang kafir, orang non-muslim yang mereka mempelajari Islam, expert, mempelajari Islam. Mereka itu berpengetahuan, sangat tinggi pengetahuan Islamnya. Tahu, tetapi apabila tidak membawa kepada keimanan, itu hanya pengetahuan, bukan ilmu. Pada orientalis itu, mereka well versed Al-Quran atau hadis.
Sama ada dari bangsa apapun juga ada orientalis. Orang-orang non-Muslim yang mendalami ajaran-ajaran Islam hanya for the sake of knowledge, hanya untuk semata-mata pengetahuan. Kerana niatnya itu, ya dapatlah apa yang dia niatkan itu. Innamal a'malu binniyat. Ada di antaranya pernah dengar tak Profesor Dr. John Esposito, orang Amerika, very knowledgeable. Dia memang spesialis ataupun pakar dalam ajaran Islam. Dia kalau bagi talk itu tentang Islam, dia kuat ayat Al-Quran, dia kuat hadis. Tapi tidak Muslim, orientalis. Selalu datang ke Malaysia. Masih hidup? Masih. Intelektual Muslim. Dia dulu sering dibawa ke sini oleh orang-orang tertentu. Dan berbahasa Arab. Fasih. Hebat orangnya. Orientalis, mempelajari Islam hanya untuk pengetahuan semata-mata. Ya, seperti tadi ahlul kitab itu. Mereka kan ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Betul tak? Mereka tahu siapa Muhammad SAW, mengenali sifat-sifat Rasulullah, tapi ternyata tidak beriman. Maka bezakan antara pengetahuan dengan ilmu. Nah, dalam bahasa kita di Nusantara ini selalu dikombinkan ilmu pengetahuan. Betul tak? Ilmu pengetahuan. Padahal dua entiti yang berbeza. Yang namanya ilmu itu akan membawa kepada keimanan. Coba perhatikan Suratul Anfal ayat 2. Surah Al-Anfal ayat 2. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minun alladzina idza dzukirallah. Yang kedua, zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hingga ayat keempat. Innamal mu'minun, innama itu kan disebut adatun hasar, spesifik. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu hanyalah, bila sebut hanyalah ni spesifik, itu kalimat innama. Siapa dia? Orang-orang yang apabila idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Perhatikan, apabila disebut nama Allah, maka apa yang berlaku? Gemetar jiwa mereka. Kerana sudah mengenali Allah melalui nama-namanya yang mulia dan sifat-sifatnya yang maha tinggi. Mengenali Allah itu melalui sifat. Sebut saja nama Allah, tanda-tanda kuasa Allah, wajilat qulubuhum. Yang kedua apa? Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum iman. Perhatikan, tuliyat ayatuhu. Tuliyat itu majhul ke? Bina majhul ke atau bina muta'addi? Majhul kan? Bukan ma'lum. Tuliya asalnya tala. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu. Apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah. Dua tadi, sama ada ayat kauniyah atau ayat Quraniyah. Apa yang berlaku? Zadathum imana. Maka ayat-ayat itu menambah iman mereka, makin kokoh imannya.
Nah, kita agar dapat tadi ziyadatul iman, maka jangan hanya qiraah. Diikuti dengan tilawah. Ayatnya pun tuliyat, bukan quriat. Jadi ziyadatul iman itu bergantung kepada ziyadatul ilm. Ziyadatul ilmi itu akan bertambah apabila seseorang mentadabbur alam ciptaan Allah dan Al-Quran. Berlakulah ziyadatul ilmu, ziyadatul iman, ziyadatul taqwa. Hingga ke ayat yang keempat. Ulaika alladzina, apa dia? Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim. Mu'minuna haqqan. Okey, jadi itu sekedar tambahan sedikit maklumat. Balik pada ayat-ayat tadi. Khalqus samawati wal ardh. Tapi ayat ini dirujuk oleh syarih hafizahullah surah Asy-Syura 29 bagi menyatakan yaitu apa? Allah Maha Kuasa atas apa yang dikehendakinya itu ada hubung kait dengan hari kebangkitan, yaitu pengumpulan makhluk pada hari kiamat. Maka hujung ayat wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Dan dia Maha berkuasa mengumpulkan semuanya apabila dikehendakinya. Ini ada hubung kait dengan Yaumul Hasyr. Allah sekarang ini kehendak Allah belum menjadi realiti, nanti pada hari kiamat. Pada yang pertama kiamat atau al-qari'ah atau al-zalzalah, dihancurkan langit dan bumi ini, lalu digantikan Allah dengan langit dan bumi yang lain. Yauma tubaddalul ardu, teruskan, yauma tubaddalul ardu ghairal, teruskanlah surah Ibrahim tu, yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat, kemudian tak disambung ke? Yauma tubaddalul ardu, kuatkan sikit filas, ghairal ardi, wa baruzu, aywa, itu ayatnya. Allah akan hancurkan, ditukar, diganti oleh Allah dengan bumi dan langit yang lain. Kemudian yang kedua, yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Allah akan menghidupkan kembali manusia setelah mati, keluar dari kubur masing-masing. Okay. Tiap orang akan minal ajdathi ila rabbihim yansilun, dibangkitkan kan. Mereka mengatakan ya wailana man ba'athana min marqadina. Ba'ats, kebangkitan, dibangkitkan oleh Allah. Setelah dibangkitkan, Allah himpunkan manusia. Hari perhimpunan itu disebut hasyr, yaumul hasyr. Tempat Allah menghimpunkan manusia disebut mahsyar. Jadi kalau Allah menghendaki nanti ala jam wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Subhanallah, Maha berkuasa Allah. Saya dan kita pada akhirnya tentulah kerana ceteknya ilmu kita tidak dapat membayangkan berapa bilion manusia yang Allah ciptakan. Ya Rabb, yang ada hari ini zaman kita berapa bilion manusia yang tercatat? Sekitar 7 bilion lebih kurang di atas muka bumi ini manusia. Itu zaman kita. Kalau daripada Adam alaihissalam, Allah yang lebih maha mengetahui. Nanti akan dihimpunkan oleh Allah.
Dan semuanya itu bagi Allah mudah saja. Maka kekuasaan Allah itu tidak dapat dipikirkan oleh akal manusia yang terhad. Okay? So, subhanallahil karim, luar biasa. Nah, jadi Allah itu ala kulli syai'in qadir. Qudratullah dapat dilihat melalui ayat kauniyah. Jadi ayat-ayat kauniyah ini dalatun, dia menunjukkan ala qudratillah. Maka mesti diterokai. Jadi antum hafal Al-Quran pada waktu yang sama berinteraksi dengan alam jagat raya. Ayat Al-Quran dengan alam jagat raya ni, dengan alam yang ada ni tidak mungkin contradict. Dia akan selari. Kerana dua-duanya min indillah. Baik. Kita teruskan nombor 24 lah. Baik. Siapa yang akan lepas tu, apa namanya, Muawiyah. Bagi mic yang pada Muawiyah. Okey. Muka surat 59 Muawiyah, poin nombor 24. Wa kullu syai'in ilaihi faqir. Dan segala sesuatu adalah fakir, butuh kepadanya. Perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Faqirun, memerlukan. Teruskan. Tak ada sesuatu pun yang tidak Memerlukan Allah. Tidak dari bangsa malaikat, tidak langit dan bumi, tidak bangsa jin dan tidak juga manusia, bahkan tidak juga benda padat seperti gunung-gunung dan lautan. Segala sesuatu adalah fakir Kepada Allah. Subhanallah. Tengok. Segala sesuatu itu selain daripada Allah adalah makhluk. Allah yang menciptakan. Dan setiap makhluk, apa juga namanya, faqirun ilallah. Sangat memerlukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah itu, Allah menamakan zatnya yang mulia dengan nama Al-Ghani, yang maha kaya. Semua kita sangat memerlukan. Untuk hidup ini kita sangat memerlukan Allah. Okey. Jangankan kita manusia, malaikat pun memerlukan. Jadi setiap sesuatu sangat memerlukan Allah. Teruskan ayat Al-Qurannya. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ayyuha. Hai manusia, kamulah yang fakir, memerlukan Allah, dan Allah dialah yang maha kaya, tidak memerlukan sesuatu lagi maha terpuji. Allahu Akbar. Fuqara jama' daripada faqir. Kita memerlukan rahmat Allah, karunia Allah. Kita hanya bergantung kepada Allah. Kita sangat memerlukan bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh itu, jangan meminta, mengharap kecuali kepada yang maha kaya. Kata Rasulullah berpesan kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, apa kata? Fa idza ista'anta fasta'in billah. Wa idza sa'alta fas'alillah. Kalau kamu memerlukan isti'anah, pertolongan, maka minta kepada siapa? Kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa idza sa'alta, kalau kamu hendak meminta, ada masalah dalam hidup ini, hendak meminta jalan keluar dari masalah, fas'alillah. Mohonlah kepada Allah. Bukankah Allah ada berfirman pada Al-Baqarah 186, wa idza sa'alaka ibadi
Teruskan. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum wa idza sa'alaka. Tengok kalimah sa'ala. Fi'il madhi mufrad. Wa idza sa'alaka ibadi. Apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu. Salillah, mintalah kepada Allah. Is'alillah. Kerana Allah huwa al-ghani. Allah tidak memerlukan makhluknya. Makhluklah yang memerlukan Allah. Seluruh hidup kita ini adalah digantung, harapkan hanya kepada Allah. Kita berada di sini, di surah ini, di majlis ilmu, ini adalah kerana karunia Allah. Ada pada hati dan jiwa kita hirsun fi talabil ilmi, keinginan yang kuat untuk menuntut ilmu. Itu nikmat, karunia Allah yang dianugerahkan pada sesiapa yang dikehendakinya. Ketika ada orang ada hirsun, keinginan yang kuat menuntut ilmu, ada pada waktu yang sama manusia yang bencikan ilmu. Ada tak? Dia tak suka pada ilmu. Maka manusia ni ada yang alim, kun aliman, atau apa? Muta'alliman, atau apa? Mustami'an, atau muhibban lil ilmi, dan jangan menjadi yang kelima, orang yang bencikan, tak suka pada ilmu. Jadilah kamu seorang alim. Kalau kita belum alim, jadi apa? Muta'allim. Apa makna muta'allim? Pelajar. Jadilah pelajar. Kalau kita bukan orang alim, jadilah penuntut ilmu. Atau yang ketiga apa? Jadi mustami'. Orang yang suka mendengar ilmu. Allah sangat memuji kepada hamba-hamba yang suka menuntut dan mendengar berbagai pendapat. Kan ada pada surah Az-Zumar ayat 17 sambung 18. Fabashshir ibadi, teruskan. Fabashshir ibadi alladhina yastami'una al-qawla, teruskan. Ulaika hum, siapa mereka? Ulul albab. Surah 39 hujung ayat 17. Fabashshir ibadi, maka wahai Rasul, sampaikanlah berita gembira kepada hamba-hambaku. Hamba Allah yang macam mana? Alladzina yastami'una al-qawla, iaitu orang-orang yang suka apa? Mendengar berbagai pendapat, pandangan dan perkataan. Fayattabi'una ahsana, kemudian mereka mengikuti yang terbaik. Nah, tidak ada waman ahsanu minallahi, apa pada surah An-Nisa? Waman ahsanu minallahi qila. Surah An-Nisa kan? Siapakah? Adakah yang lebih baik ucapannya, perkataannya selain daripada Allah? Tidak ada. Okey? So, jadilah mustami'. Atau jadi yang kelima, yang keempat, sorry. Apa dia? Muhibban lil ilmi. Jadilah orang yang suka pada ilmu. Jangan jadi yang kelima. Nanti kamu celaka dan binasa, merugi kamu. Siapa? Orang yang benci pada ilmu. Jadilah orang alim. Kedua, jadi muta'allim, penuntut, pelajar. Ketiga, mustami', orang yang suka mendengarkan ilmu. Keempatnya, muhibban, orang yang suka pada ilmu. Muhibban lil ilmi, dan wala takun khamisu, jangan kamu jadi nombor yang kelima, yaitu orang yang benci pada ilmu. Na'udzubillah.
di antara nikmat besar yang Allah anugerahkan pada seorang hambanya ialah Allah meletakkan pada jiwa si hamba itu kesukaan, semangat menuntut ilmu. Sebab kata Imam Syafi'i, al-ilmu apa? Al-ilmu nurun. Pernah dengar tak perkataan Imam Syafi'i ini? Al-ilmu nurun wa nurullahi la yuhda li'asin. Al-ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Dan cahaya Allah tidak akan diberikan kepada pelaku maksiat. Satu ketika Imam Syafi'i dia susah memahami dan menghafal. Lalu dia report pada tok gurunya, namanya siapa? Syekh Waqi'. Waqi' namanya. Dia kata, syakautu ila Waqi'in su'a hifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi li'anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asin. Saya mengadu kepada tok guru saya tentang susahnya saya memahami dan menghafal ini. Lalu dia menasihati saya untuk meninggalkan maksiat. Dan katanya ilmu itu cahaya, dan cahaya Allah tidak akan diberikan kepada mereka yang melakukan maksiat. Beliau tu fikir-fikir, apa maksiat yang dia buat? Okey. Saya tidak pasti sangat, tapi riwayatnya apa? Beliau dibagi minum susu oleh membernya lah. Okey, bagi susu ya minum saja. Rupanya susu itu member kebas susu member lain. Dia asrama, bro. Bukan salah dia kan? Tapi itu menjadi halangan. Subhanallah. Kita menganggap biasa aja benda itu. Tapi para Masya Allah, ulama kita terdahulu, maka itu subhanallah, kita sekarang ramai orang yang berpengetahuan, tapi ternyata tidak menjadikan masyarakat semakin tunduk patuh taat kepada Allah. Betul tak? Ya, maafkan saya, ramai orang yang graduate daripada berbagai universiti mempelajari Islamic Studies sampai ke peringkat PhD. Secara logiknya mestinya kita semakin makin baik akhlaknya, ketaatan. Ini malah sebaliknya. Ya, minta maaf ya. Sekedar contoh saja kan. Surau ini ada berapa blok? Dikelilingi oleh berapa? Majoritinya Muslim. Dan mereka berpengetahuan tak? Pegawai kerajaan. 300 rumah. Bagi 1000 lebih. Surau ini 8 blok. Tapi yang datang salat waktu subuh boleh dikira dengan jari. Bukan tak tahu suara azan, bukan tak tahu kelebihan solat berjamaah. Nah, itu dia, tahu belum jadi ilmu. Oleh itu doa Rasul, Allahumma inni as'aluka ilman ke atau ma'rifah? Ilman. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'. Betul tak? Ilman nafi'.
pada doa yang lain Rasulullah mohon perlindungan kepada Allah dengan doanya, Allahumma inni a'udzubika min ilmin apa? La yanfa'. Tadi, ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Pada doa yang lain, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat. Jadi ilmu itu ada yang nafi'un, ada yang ghairu nafi'in. Kalau Rasulullah mensunnahkan kita lepas salat subuh baca apa itu? Di bawah itu, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Itu sunnah nabawiyah lepas salat subuh khusus. Ilman nafi'a. Ramai orang berpengetahuan tapi belum tentu alim. Kerana ilmu membawa seseorang lebih hampir dan dekat kepada Allah. Sesiapa yang belajar tetapi ilmunya tidak membawa atau mendekatkan dirinya kepada Allah, maka tidak akan menambah kecuali makin jauh. Na'udzubillah. Orang tua kita ada kata dahulu ketika kita menuntut ilmu ni, apa kata mereka? Wahai anakku, ikutlah rasmi padi. Rasmi padi apa? Makin bertambah, makin apa? Tunduk. Mana orang Kedah? Kan ada padi. Padi itu kan, dia makin berisi dia tunduk. Kenapa? Kena berat. Tawadhu'. Jadilah seorang alim yang mutawadhi', humble, rendah diri, jangan sombong, jangan bongkar. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Surah 12 kan. Kita mohon ziyadatul ilmi kepada Allah hari-hari. Mohon supaya Allah menambahkan ilmu. Kerana Allah, kita ni faqir, sedangkan Allah al-Ghaniyyul Hamid. Teruskan lagi sikit lagi, ada 2-3 minit lagi, 2 minit barangkali tak sampai pun. Teruskan. Maka segala sesuatu adalah fakir kepada Allah, baik para wali ataupun langit-langit. Dan barang siapa yang mengatakan bahawasanya para wali memiliki kuasa lebih dari kuasa yang bisa dilakukan manusia, bahawasanya mereka dapat bertindak di dalam semesta ini dan mereka dapat mendatangkan manfaat dan mudarat selain dari Allah, maka itu adalah perkataan orang-orang kafir dan orang-orang musyrik. Para wali, para rasul dan para malaikat tidak mungkin memerlukan Allah, dan tidak mungkin bertindak di alam semesta ini selain dengan kehendak Allah. Hati-hati dari pandangan perkataan orang-orang yang menyeleweng, dan ada di negara kita pun ada. Kononnya wali itu, wali ini dia boleh punya kuasa itu, kuasa ini dan lain sebagainya. Itu semuanya karut. Jangan diimani perkara macam itu. Tidak ada yang punya kuasa seperti itu. Lebih-lebih lagi, na'udzubillah, orang yang sudah mati pula diyakini oleh mereka orang yang sudah mati itu dapat memberi manfaat ataupun menjaga mereka dari suatu madarat. Itu semuanya bukan hanya khurafat, tapi akan membawa kepada perbuatan syirik. Okay. Awas dan hati-hati. Teruskan sekali lagi. Ini adalah di antara yang membatalkan, menolak ibadah kepada selain Allah, berupa berhala-berhala dan semacamnya. Bagaimana anda beribadah kepada makhluk-makhluk yang fakir, memerlukan dan melupakan zat yang di tangannya. Perbendaharaan segala sesuatu. Itulah sebabnya ketika seorang ulama penyembah kuburan berkata kepada seorang awam dari ahli tauhid, kalian mengatakan bahawa para wali tidak dapat memberi manfaat dan tidak dapat mendatangkan mudarat. Orang awam tersebut menjawab, benar, kami mengatakan bahawa mereka tidak dapat memberikan manfaat dan tidak dapat mendatangkan mudarat. Penyembah kuburan tersebut menimpali, bukankah Allah telah berfirman,
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Janganlah kamu mengira bahawa orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati, bahkan mereka itu hidup di sisi Rabb-Nya dengan mendapatkan rezeki. Orang bertauhid tersebut menjawab, Allah berfirman, mereka mendapatkan rezeki atau mereka memberi rezeki. Penyembah kuburan itu menjawab, mereka mendapatkan rezeki. Orang yang berkata, jika demikian saya harus berdoa kepada zat yang memberi rezeki dan bukan kepada mereka yang memerlukan rezeki. Maka ulama penyembah kuburan tersebut terdiam dengan hujah yang dikemukakan oleh orang awam yang mengikuti fitrahnya tersebut. Ambil pengajaran dari dialog ini. Dan berlaku di zaman kita pun, di masyarakat kita. Orang-orang yang menyembah kubur, memohon kepada orang yang sudah mati itu, coba ambil pengajaran dari dialog itu. Mereka menggunakan dalil ayat tadi yang kita baca, itu pada Ali Imran 169, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata wal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mereka yang mendatangi kubur meyakini orang yang sudah mati itu justru mereka meminta, yang hidup meminta kepada orang mati supaya orang mati memberi rezeki ataupun memberi manfaat dan madarat. Maka ahli tauhid Masya Allah dapat berhujjah dengan ilmu yang benar. Dia kata yarziqun atau yurzaqun, kan? Bukan yarziqun memberi rezeki, ini yurzaqun, diberi, karena itu majhul kan, yurzaqun. Kalau begitu siapa yang memberi rezekinya? Allah. Baik, aku minta langsung kepada Allah. Dalam doa tidak boleh ada perantaraan, langsung saja. Dua ayat tadi, Al-Baqarah 186, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Kalau dibolehkan perantaraan, seseorang jadikan perantaraan, siapakah orang yang paling layak dan mulia untuk menjadi perantaraan antara kita dengan Allah? Kan Rasulullah. Subhanallah. Kemudian di surah Ghafir kan, surah Mu'min ayat 60, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya, surah Ghafir. Wa qala rabbukum, dan Rabbmu berfirman, ud'uni. Tengok kalimat ud'uni. Ya di situ ya apa? Ud'uni di situ. Mutakallim Allah. Astajib lakum. Jadi dalam doa itu tidak perlu ada orang tengah. Mohon langsung kepada Allah. Dari langit ke bumi perlu orang tengah, Rasul. Dari bumi ke langit tidak perlu, langsung saja. Why should kita mengambil wasilah bertawasul yang ghairu syar'i? Kenapa mesti datang ke kubur orang yang sudah mati? Yang peliknya, orang ini sakit, datang ke kubur berdoa, Tok Syekh, mohonlah kepada Allah supaya saya disembuhkan. Dia tidak tahu kalau Tok Syekh itu meninggal karena sakit. Na'udzubillah. Semoga Allah menyelamatkan akidah kita. Orang juhala seperti itu. Ini penting ilmu. Kalau syirik ini boleh menyebabkan yang syirik pun jadi buta. Ya itulah. Na'udzubillah min dzalik. Nah, kalau orang sudah na'udzubillah, sudah summun, sudah bukmun, sudah umyun, Allah berfirman, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun.
faman yahdihi min ba'dillah. Kalau Allah sudah sesatkan, dah kunci mati, celik tapi buta, siapa yang akan memberi lagi hidayah kepadanya? Na'udzubillah. Allahumma hdina ila siratal mustaqim insyaallah. Terima kasih, itu sajalah untuk hari ini. Wallahu a'lam. Qul qawli hadza wastaghfirullah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam.